Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب الأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد mana zom ti niŋ bɔŋɔ n chɛ ti telefon ti han soni zuŋɔ ti de ti labila ti ti ni sa ti kisa shɛli ti la labi di nyaanga ti daa fa kool n yɛli ti ni ti ni ti bɔri yomyoma ni ti kuli labimi ti ku chani ti kpuɣila n ti pahi ka di zaa maa malila laara ka ti lan wum ban yɛn bɛ ban yɛn wum ka bɛ wumdi ka laara be di ni zuɣu ni ka ti lan chaŋ ti kpuɣi maa na ti ni labi ti kpuɣi lala aya maa na Bakara puuni ti sa kpuɣi aya shɛli na bisimila. Ana Ibrahim dama. Ka Ana Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال كم لبثت قال لبثت يوما يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير أو كالذي مر مر على قرية وهي خاوية على عروشها Bisimilahi rahmani rahim n tiɛha suni ti ku lahi tula ti yɛltɔɣa maa zaŋ chaŋ Naawuni niŋ tiri ka tari di chandi ka tari ni ŋɔ maa a shɛli ti ni chaŋ ti kpuɣi ŋɔ maa na maa di tuɣili n kuli lahi nyɛ din sa kpi kuɣu shɛli maa na maa din mi n bɛ to ŋɔ maa din pahirila chisa dibayi n pahiri maa di maa mi sa pahirila chisa dibata to di zuɣu ka fayiri ti maan yɛlli ka di maan neegi ka di maan neegi ti imaani maan pahi yaha ti ban tɛhiri ni a ku kpi din naai a ku kpi din naai maa ka di maan pahi ti imaani Naawuni niŋ ti katari la Naawuni zom ti nambɔɣu to kana ti yɛra aw kallazi marra bi ala karyati wa hiya khawiyatun ala urushiha كذلك مثل الذي مر على قرية وقد سقطت جدرانها على سقوفها وهي قرية بيت المقدس لما خربها بوتنصر عندما لا يراد محمد صلى الله عليه وسلم للم بلا ŋun daa kana ti gari ŋun ka booni mo rajul salih daa nyɛ o doo suŋ daa nyɛ o ismuhu Uzayr ni o yuli daa booni Uzayr ka o kana ka o chɛbisi yiŋa ni o yɛn gom ka mi daa nyɛla ninvuɣ suŋ ka sokam mi o yɛla ka o chɛbisi ni o yɛn gom o mi pun mi tiŋ ŋɔ kamani di di ʒe kamani tiŋ ayi ni ayi yiŋ na chaŋ Accra ma tinsi ka a ku yɛn gari ka chaŋ bee a ku yɛn a ku yiŋ na chaŋ tin shɛli din ku pa yiŋ zuɣu maa a pun o pun gariti chani ka mi lala tiŋ maa Ka ti yina ni o gari chaŋ tiŋ maa din di saha maa, ka paali na ka tiŋ maa ku nyɛla wula? Ka di ku nyɛla din ku wurim zaa, ka di nyɛla Buhutanasɔr n-daa tuhi ba n-ku wurim tiŋ maa zaa ka di wurim doya. To din wurim doya lala maa, ka o kana ti paali maa na maa, ka o lihi li surum ka naan yɛli wula? Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha. To o ni nyɛ lala maa ka o naan yɛli, Kayfa yuhyi Llahu hazihi baldatan ba'da harabiha wa dimaruha, ka wula wula ka bɛ lahi yɛn tooi deei ka tiŋ ŋɔ maa lahaʒibisi n-daa nyɛ li zaŋ ti o, lahaʒiba n-daa nyɛ li zaŋ ti o, kadama yaa din niŋ shɛm ŋɔ maa di lahi yɛn tooi lahi niŋla di ni ti lahi yɛn zaŋdi li ti mali kamani ti ya ŋɔ di ʒɛya ŋɔ ka a ku chaŋ a kana ti paai ya ŋɔ na m-bi lahi baŋ li ka ya ŋɔ zaa ka duri maa zaa ka di wurim wurim ka binshɛɣu kam zaa wurim wurim nahi nahi tabi doya Marina niŋ alahiʒiba ka yɛli, N kara din bini ŋɔ ni wurim shɛm ŋɔ, din tooi lan niŋ? Bɔ saha ka di yɛn tooi lan niŋ? Zuɣu ŋun daa bi dii bi zilisi mi zilisi shɛli din nyɛ zilisirigu biɛɣu lahiʒibisi n-daa nyɛ li, ka o lee ti Naawuni ka Naawuni nam tibiginsim kankam Naawuni ŋun baɣa ka o ni tooi lan chɛ ka di zaa mali zani yaha. Di ti chaŋ. فأماته الله مئة عام ثم بعثه. Di saha o ni tɛhi lala, o ni kana ti paai tiŋ maa ka tɛhi lala maa, ka o gari tiŋ maa zuɣu ha. So ka tiŋ maa di ku foomi chip ka wurimwurim doya ka o chaŋ ti gari tiŋ maa, tiŋ karili mi n-di nyɛla. O chaŋ ti gari tiŋ maa chaŋ tooni ha, o mi di chani maa ka o bindira bela o sani. O ni kuli paai tiŋ maa ti gari tiŋ maa tooni ha, di niŋmi, di zanimi, di niŋmi ka di bi mooi ka kum gbaag o. Naawuni nam yɛn ka o maa maa. Ka kum ni gbaagi maa ka o zani nimaani, ka o shee ʒini ni o di o bindirigu, ka sheegi o buŋ zuŋ n-lo buŋ zali, ka ʒini ni o di bindirigu. Fa amaatahu Allahu mi'ata aam, bɔ ni ka n Duuma Naawuni daa niŋ o wula? Ka o daa ku o sɔŋ nimaani, ka o do nimaani yuun kɔbiga. Allahu akbar. Allahu akbar. Ŋun tɛhi tɛha la ka yɛn gari la, o karaha tiŋ ŋɔ din ʒe shɛm ŋɔ, din tooi lan lɛbi din daa ti be shɛm la. ثم بعثه. O ni ku o sɔŋ nimaani maa ka o dɔni hali ka yaha, summa yaha ba'atha, ka Naawuni ti lan yiɣisi o na yaha. Naawuni ti lan yiɣisi o na bayan yuun kɔbigu ŋɔ nyaaŋa ka Naawuni yiɣisi o na. Allahu akbar. Qala kam labist? Naawuni ni yiɣisi o maa tam shɛli la, ka bɔh o yaa, Tɔ o mi ni di kana ti shee la? O ni di shee maa, o shee maa ni o dila o bindirigu ka gari o mali bihim ni o deei o dobino ni o binyɛra ka di o yɛn di ka gari ma bee gɔra. Bɛ malila, bɛ zaŋla guzuli niŋ bɛ sani ka chana, doon kum ti gbaagi o soli ni zuɣu, bɛ so waɣinli ka di yi pa leei bini ŋɔ loori ka yɛn guui chaŋ yomyoma. So o ni chani maa, o shɛlikam zaa be o sani, o kul yihimi zali ni o di. Ka Naawuni ku o sɔŋ nimaani maa. To o ni ku o sɔŋ nimaani maa nti ka o ti neegi o ni ti neei tam shɛli la, saha shɛli Naawuni ni neeg o maa, ka naan bɔhi ni wula? Qaala kam labist? Ka naan bɔhi, Ka daba ala ka a lee ʒini kpe? Qaala labithtu yawman aw ba'da yawm. Ka ŋun le Ai kula zuŋɔ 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 kaman ku kana ti di n shee kpe, labistu yawman, bee o o ni ku o ni yɛli lala maa ka wuɣi o zuɣu ŋɔ n-nyɛ wuntaŋ ni chɛndiri ti lura maa asiba la mi ka o mi yi yiŋ n-gɔri ŋɔ. So o yi o yi yi n-gɔri asiba maa ka ti yɛli ka bɛ ka kana ti paai ni maa ka di niŋ o ka o gbihi maa ŋun ni ku gbihi maa to di saha bɛ ni buhi maa Naawuni ni buhi ma ŋun yɛli ni o ni n gbihila asiba ŋɔ ka n kuli yina n-chana ka lihi ka wuntaŋ n-lo ŋɔ o ba'da yawm ka dabisi muni bee dabisa pirigili. Dabisi shɛli baɣada maa nyɛla shɛli bɛ to ti chani maa. Qala bal labista mi'ata 'amin fanzur ila ta'amik. Ka n dima naan yɛli o, Yaa chɛli gba, labista mi'ata 'am, a ʒinila kpe yuun kɔbiga, yuun kɔbiga ka a ʒini maa, a kpimi n-ʒini kpe, makasta maitan mi'ata sana kaamila. Yuun kɔbigi pali zaɣ dabisi gaŋbu poori puuni, ka di saha ti chani. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allahu akbar. Ka di maa to yuli maa ŋun na bi nya binshɛɣu din be tiŋa di ni ʒiya ŋɔ yuli maa ŋun ku ŋun sani go timsili ka ŋun gbihi maa yuli maa fanzur ila ta'amika lihi maa bindirigu la wa sharabika ni a binnyurili maa Lihili ka a nya lam tasannaha di bi mi, di bi, di bi, di bi niŋ gburisim, din bi miigi, din bi n fuɣiri. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. To ka saha ka ŋmaligi yɛli, To wanzur ila himarika, duŋɔ to yuli maa a wahala, a buŋ la, lihi maa buŋ maa, lihi maa buŋ maa. Ka o lihi buŋa, ka buŋ lɛbila kɔb chɔɣa chɔɣa doya. Buŋ kpiya, yuun kɔbigu maa buŋ n-tooi lan beni. Buŋ kpiya n-nuɣisi nuɣisi zaa ka kɔb liha liha n-kpalim doya. Binshɛɣu lan kani, kɔb liha liha n-kpalim doya ka o lihi li n-nya li. O ni nya li maa, o nimaani maa ka tɛha gbaag o. Ka Naawuni yɛli o, Walinaj'alaka. Walinaj'alaka ayatan linnas. Ayi, m bɔri n niŋla ŋɔ maa ya, ayi fa'alna ma fa'alna litadrukul qudrata Llahi subhanahu walinaj'alaka mu'jizatan zahiratan tadullu ala kamali qudratina. Allahu akbar. Ti niŋla ŋɔ maa ti a maa ya, na na a paai na a nya Naawuni toosim, Naawuni so ŋun nyɛ ŋun nam niŋ kasi ŋɔ maa, ka a nya o toosim ni be shɛm, ka lan chɛ ka di lan yɛn nyɛ, ka lan zaŋ nyin Uzairu ka a lɛbi aaya n-zaŋ ti tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, ka a lɛbi aaya din kul nyɛ polo ni, mu'jiza din nyɛ polo ni pali ti Naawuni nam puuni. Ŋun ti kul karim li ŋɔ, a kul karim wum ŋɔ maa zaa maa, di tirila iimaani maa pahi iimaan kura shɛli a ni pun mala. To, ti chami. Wanzur ila al-'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. To, ka Duuma lan yɛl o bɛ sani ka yɛli ya, To lihi maa buŋ maa, lihi maa buŋ maa n-nya ka a nya ti ni yɛn pi o shɛm n-zaŋ o nimdi maa niŋ o o binshɛɣukam ka di lan kana ti kpi. Ninsal ni tɛhira, wula ka ninsal yi kpi, nir yi kpi n-naai n-nuɣisi nuɣisi n-leei kɔba, wula ka o lee yɛn tooi yiɣisi? So lan ka shɛli din yɛn tooi yiɣis o. Dinzuɣu lihim o ka a nya, kayfa nunshizuha summa naksuha lahma. Lihim o ka a nya, a yi ta'amal fi idham himaruka, lihima a di a buŋ maa niŋgbuna din nyu din nahi nahi zaaha maa. Kayfa narakkabu ba'duha fawka ba'd, wula ka ti yɛn piɛli hali ka di ti lan leeg o daadam buŋ ka o ʒɛya ka o ŋmaligi yuli buŋa, n-ŋmaligi yuli buŋ laasi, n-ŋmaligi yuli buŋ ka buŋ kɔbchɔɣu n-kpalim doya bee kɔbchɔɣu n-do do tiŋ maa ka shɛli yiri tiŋgbani ni m-pirigi tiŋgbani ni n-yiɣiri na ka ŋɔ maa din doya maa ka ŋɔ yiɣisi n-zani ŋɔ ka ŋɔ kana ti tabili li ka ŋɔ kana ti tabili li ka binnɛma ʒi shɛŋa yi katiŋ sa nti bahi ba ka di kuli kurigi ka di kuli kurigi tiŋgbani ni n-yirina n-yirina n-kuli kpɛri ti taai n-kuli kpɛra n-kuli kpɛra n-kuli kpɛra n-kuli kpɛra nti leei kɔba noli nti leei kɔba maa zaa yina ti pahi ka binnɛma maa shɛba yina nti nyihiri li bahiri na bɛ ni nyihi nyihi shɛŋa la ka bɛ yihiri bahiri na ka bɛ yihiri bahiri na ka di chani ti kpɛri kɔba maa puuni ka ti leei buŋa din leei buŋ ʒɛya ŋɔ maa ka binshɛɣukam zaa ka di be di ni, amaa ka nimdi na kari li. Ka Naawuni ye, ka Naawuni chɛ ka o ku lihiri li, ka nim kpila maa ka di ku yirina, ku yirina nti kpɛra, n-kpɛra, n-kpɛra, n-ku kpɛri shɛbira, n-ku kpɛri shɛbira, n-ku kpɛri shɛbira hal nti shɛbi naa zaa ha, ka o leei buŋ zani. Allahu akbar. Allahu akbar. Naawuni, Naawuni na nam lan nyɛ o, Naa nam lan nyɛ o, o ku yɛla shɛli din di yɛn niŋmi di yɛn niŋmi. Di zuɣu a yi zaŋ fa wɔɣila n-kɔhi lo, naan chaɣ ti nyɛla ban yɛn zaŋ ban yɛn ti Naawuni yɛda. Ni a na ku yuli kɔŋko gba, ni ti na ku cham ti yuli a ni doli so shɛli shee na a ma jɔɣu ni la. Lala soli maa, bɛ yi kpaɣ a ni bɛ zaŋ a tiri soli maa ka a labi, a mi lan beni. Biliɛɣu maa, bɛ nya biliɛɣu na ku nya a zuŋ zuŋ ka bɛ dɔɣ a na, ka bɛ yɛn zaŋ a labisi lala soli maa, a ni tooi kpe? A bi tooi kpe. Bɛ ti yɛr a ti zooi niŋ gaɣinli ʒiya, a ni tooi kpe? Bɛ a ni lan nya biliɛɣu, bɛ yɛn fɔɔsi a na, ma kpibu n-yɛn paag a. Di zuɣu ti gbusim ka ti zaŋ Naawuni nam ti o, Naawuni aayanima n-ti o, ka baŋ ni ŋun niŋda o ni ku yɛli ni ti chɛli shɛli maa, ti chɛli li, ti yi bi chɛli ka be di ni, ti nyɛla ban yɛn niŋ halaka. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha buŋ yiɣisiya zani bɛ o. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Di saha din ti niŋ tabbata n-ti o, Naawuni aayanim maa niŋ tabbata ti o, ka o nya ka buŋ ŋɔ kɔba ŋɔ zaa kana ti kpe n-zaaha ka di zani na nimaani maa, wula ka o yɛli? Kaala ka o yɛli, A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Naawuni niŋ ti katari. O yɛn dihi tabili, n-dihi tabili n-labi dihi tabili ka nya nimbiɛhi ka so n-nyɛ n-yɛli ma, kadama n Duuma Naawuni yaa, toori naa n-nyɛ o, binshɛɣukam zaa bela o tooni, di ka o nyaaŋa. Toori naa n-nyɛ o. Huzairu ni yi o ni yiɣisi n-labina o ya yuun kɔbigu maa o ni paani o ya ŋɔ ni kuli labina o ya o chaŋmi ni o ti kpe o yiŋa. O ni chaŋ o ti kpe o yiŋa ka bo o leei o laakum maa ka o ti kpe o yiŋa. Bɛ yɛlila wula? Ni wula ya polo nira ni yaɣa wula? Ni yaɣa a bi niŋ a bi niŋ salima a bi bɔhi so ya ka di kana ti kpɛri bɛ kpɛrila ŋun a yiŋ ka n ti yɛn kpɛri ka lan nyɛla ŋun a yiŋ ya A yiŋ ya, ya polo nir m-bala, yin ya bee bɛ na yaɣa ka di niŋ naŋgbankpeeni ti ba. Yuun kɔbiga o bihi la bɛn lan kani, yuun kɔbiga bihi maa bi lan yɛn benimi, bihi la ban lan kani, yaansi mini yaantibi chɛhichɛhichɛhi m-kpalim maa. Bɛ wum li o yɛla, bɛ bi mi ka o yɛn ni mali nyɛ Huzairu, ka ban bi mi gba ni ninkur so nti baŋ ka ni o ka bɛ naan yɛli ni o ninkur yino maa kɔŋko n-na beni mi lala story maa ka di doya riwaaya shɛli ni m-mi lahibali maa ka di doya riwaaya shɛli ni yɛli shɛm. Ka bɛ naan yɛli ba, Huzairu m-bala maa, Huzairu ŋun yi yuun kɔbigi nyaaŋa la ŋuni m-bala maa, Huzairu maa m-bala maa, yi yab doo mi yab doo mi yab doo mi yab doo, bɛ yɛli ka bɛ yɛri maa mi yab doo m-bala maa, di zuɣu yi yab m-bala. Bɛn zaa so daa bi mi, amaa bɛ shɛba wumdi bɛ ni yɛri o history, o daa goya o bi lan kuna, o lahibali, o daa goya o ni bi kuna, ka bɛ kar o, ka bɛ kar o na ba tiŋ maa ni, tiŋ maa ni o bi paana, ka bɛ lihi tinsi ni giligili bɛ bi nya o, ka bɛ ka di chɛ ka ʒiya, bɛ bi nya o hali ka ban bɔr o shee maa, ban bi nya o maa gbahi ti kpi n-naai, ka chɛ yaan ti bi chɛhi ka bɛ beni. A nya bɛ ni tooi lan baŋ ŋun bala? Ŋun yɛn kpe yiŋa, bɛ ni kar o ni o chɛ ma ni. Di saha Naawuni nam ni o rahima ni chani shɛm m-bala maa. Naawuni zom ti nambɔɣu, a ni chɛ ti taya paŋ ti, ka chaɣ ti lama ti baŋ kaman ŋun naa maa rahima naa n-nyɛ o. A yi kpi o n-yiɣisa, o ni ku niŋ shɛm na maa ka a ti beni, lala ka o yɛn niŋ lan yiɣisa ka a faai yiɣisi. Dinzuɣu a tuumbiɛri kaman a ni tumda kpaŋ maŋ ka a niŋ tuuba ka labina, ka labi ti gbaai Naawuni. Balee maa ti ni be gol shɛli ni ŋɔ maa, ni lɔri goli ŋɔ maa, kpaŋ maa maŋa niŋ tuuba. A niŋ tuuba goli ŋɔ ni di mali anfaani pam. A ku niŋ tuuba ka bɛ sabi a niŋ alijanda bihi ni, Naawuni yu a, Naawuni gu a. Ka a ku lan kpe yɛtɔɣ biɛri maa ni. Amaa ti yi be nolɔri goli ŋɔ ni n-tumdi viɛnyɛliŋga n-chani jiŋli ni, a kana ti kpahi nyɛ nolɔri goli tuku zali, jiŋli paanimi. Jiŋa paanimi. Bɛ di ku naari na, amaa bɛ zɔrimi maa. Ti lala saha maa ka nolɔri ka bɛ lɔri maa. Lala saha bɛ deei binshɛɣukam zaa niŋ ka bɛ nya m-bala, di bi ku tum tuma. Nolɔri yi naagi, di simsi ni a be biɛr shɛli din gari nolɔri maa ni a ni di be biɛr shɛli maa. A lo noli na, di simsi ni a lama nti gbahi Naawuni viɛnyɛla gari a ni di pun be shɛm, a ni di be nolɔri maa puuni shɛm gba. Ka ti ni di naai noli ti naai maa ka zaŋ li labi ka di lan niŋ ti ni bɔri shɛlikam zaaha, di zaaha di nyɛla binshɛɣu din bi viɛla. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti saha maa nyɛla wula? Time beni. Ti ni tooi chaŋ ka chaŋ ni pahi. Ti labi ti karim na. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين ليبين لهم الذي يختلفون فيه. Dama Naawuni yɛli yɛtɔɣa suuri maa puuni, so yɛli yɛtɔɣa pam ka ti sa karimdi suhi maa zaa. O ni yɛli zaŋ ti pa ban bi ti ni yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni ka zaŋ shiriku n-niŋ bɛ maŋa, ka pɔri pɔri gba shiriku maa ni, o sa yɛli yɛli di yɛtɔɣa hal ti paai na kpe ŋɔ maa. Ka ti ni sa zuli shɛli ka ti yɛn kpuɣi ŋɔ maa ni o ni yɛli ni ŋun Naawuni nyɛla Rahmana. Lala maa ninsalnima bi mi o ni tooi yiɣisi, yi ni yɛli ni o ku tooi yiɣisi shɛm maa, o ni tooi niŋ zaaha. So ku ku so ni bala wa'ada alayhi haqqan. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, di nyɛla din yɛn niŋ. Amaa maa aksar n-naas laa ya'lamuun, niriba pam bi mi lala. Bɛ bi mi lala, bɛ naɣ zaɣisirimi ni baɣa ni eh yiɣisibu maa nyɛla di ku tooi niŋ. Di zuɣu ka o yɛli ba, liyubayyina lahum alladhi yakhtalifuuna fiihi abu ay sayab'asuhum n sa ni yiɣisi ba saha biɛla ti ni yiɣisi ba aya bo ka shɛli kam zaa liyakshifa dolalahum fi inkarihim ba'as n vihi bɛ bariginsim zaa n wuhi ba Ni ban beni saɣisiri ni Chiyaama ku niŋ a ku kpiri n-naai la, ka di yi, ka di zaa yi polo zaŋ ti ba. Liyazhara lahum bo. Waliya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Wanda bɛ naani maa ni, liyazhara lahum al-haq fima ikhtalafu, ka yɛlimaŋli maa, o yi, o yi yɛlimaŋli polo zaŋ ti ba bɛ ni miligiri yɛtɔɣ shɛli la, bɛ ni yɛn ni shɛli pala din yɛn niŋ maa, ka tiri li aibila, ka yɛn ni di ku tooi niŋ dahin shɛli kam zaa ha, n-kpɛrila Naawuni taali ni tam shɛli kam zaa ni di nyɛla din yɛn niŋ ʒiri ka di puuni din niŋ ka yihi binshɛɣukam zaa sɔŋ na, zualindira, bɛ ni so zualinsi, ŋun niŋ kaza kaza, binshɛɣukam zaa din yi din niŋ bayaani, ka yɛn ni wula, waliya'lama bɛ Ay waliya'lam al-jahilun lil-ba'th, ban zaɣisiri li maa ni ka bɛ baŋ kaman Chiyaama di yɛn nyɛla din yɛn niŋ ŋɔ. Ban nyɛ ban niŋ wula, ban ban zaɣisindima Naawuni ŋ-ŋma ʒiri, ban yɛn ni ʒiri nyɛ ni Naawuni yɛtɔɣa pala alikauli maa ʒiri n-nyɛ li, wal-mukazzibuna li-wa'di Llahi haqqan annahum kaanuu kaazibiina fima yakuluun, ni bɛ daa nyɛla ban yɛn ban yɛn ni ʒiri n-nyɛ li ni bɛ ni yɛri ba yɛtɔɣ shɛli gba di ʒiri n-nyɛ li, ka Naawuni yɛli ba ni tooi din niŋ o n-yiɣisi ba ka wuhi ba. Ka bɛ baŋ binshɛɣukam zaa din be di puuni. Ba bi yɛn ni ʒi ŋmari bɛ nya, bɛn baŋ bɛ ʒiri maa, din yɛn bahindi ba shɛm. Naawuni zom ti nambɔɣu. Innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allahu akbar Allahu akbar Ti ni maa bi zaŋ ka yɛli ba ti ni yɛtɔɣa puuni yaa ti ni Naawuni yɛtɔɣa puuni tɔ maa nyɛ Naawuni ni yɛli shɛm ni ban yɛtɔɣa puuni amaa ka o kɔŋko n-niŋda ka so niŋdi sɔŋdi o so bi sɔŋdi o kɔŋko n-niŋda amaa ka o yɛn yɛli ka yɛli innama tinima kawluna kawluna ti ni yɛtɔɣa puuni ni ban ti bɔri binshɛɣu ni di niŋ O yɛm ni kun niŋ ma ka di lee fayakun ka di lee ɛhɛn o lan ka di ka di ka wahala o ka wahala ni o yɛn ʒini mi mali ya kaza mali ya kaza mali ya kaza man ti maai loori ka niŋ bɛ ka o bi yɛn niŋ li tinim ŋuna ŋun zaŋla loori malibu ni binyɛra niŋbu zaa n zaŋ niŋ ti suhuri ni ŋun yɛn piɛli niŋ a suhu ni ka a tooi niŋ li maa o bi piɛli niŋ a ku tooi niŋ li zuɣu ka o yɛn ni allama al insan maa lam ya'lam ka o wuhi ninsala o ni di bi mi binshɛɣu ŋun yɛn piɛli niŋ a suhu ni ka yɛn naan tooi niŋ maa A ni lahi ka o bɔra di bi yɛn niŋ gba, o mi bɔri ka di tum. Ka di zuɣu ŋun yi bɔri binshɛɣu ni di niŋ yaa, ka o yɛn kun bini yaa ka sa leemi ŋɔ ka di lee, ŋ-ŋol niŋ mi ka di niŋ, di zaa m-bala, di ka wahala shɛli. Ni wahala ka di, amaa ti ni yɛn tum tuma, wahala be di puuni ka ti yɛn di wahala ka ti naan niŋ li. Naawuni zom ti nambɔɣu ka ti chani. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا Kana to nima ka o laba ti naan yɛri ti ni ninvuɣ shɛba ban zo ban niŋ hijira bayan bɛ di ba zualinsi ayi tarakul awtana wa ahlal wa karya wa kuraba fi sha'anillahi wa btigaa ridwanuhu min ba'di ma udhibu fillahi. Naawuni zom ti nambɔɣu ti ni nyɛ adiini maa lahi mali yɛri mali chani maa. Adiini maa ni daa tuui piligi maa ban daa niŋ halaka bɛ ni daa niŋ shɛba bɛ ni daa di shɛba zualinsi ka bɛ zo n-zaŋ chaŋ n-zo bɛ niŋ hijira zo Ka chɛ bɛ tinsi, ni bɛ chɛ bɛ tinsi, ni bɛ yiya, bɛ binshɛɣukam zaa, bɛ daariziki ka bɛ chɛ di zaa m-bahi, ka di nyɛla bɛ ni bo bɛ niŋ ba azaaba, ka bɛ chɛ li ka niŋ wula ka yi. Hum Suhaib wa Bilal wa Habbab wa Ammar, bɛ galisiya ka bɛ lee ku kali niriba ata ŋɔ ni zaŋ sɔŋ bɛ ni daa niŋ ba halaka shɛli. Ma sokam ku wum ti wumdi Bilal yɛtɔɣa, bɛ ni daa niŋ Bilal yɛtɔɣa azaaba shɛli. Di daa paai gba, di daa paai gba bɛ puuni so O chɛ o daariziki bɛ ni ku taɣ o ni o di chaŋ hijira ŋɔ, ni o di zo n-chaŋ Madina ŋɔ, o nya to pumpɔŋɔ o bi mi o ni yɛn gbaai shɛm. Ni bɛ mi mi ka o nyɛla liɣirilana, Liɣiri la nyɛ ka o ʒi daabigu na ka bɛ ti dara ka di sɔŋdi ba tiŋ maa ni, Maka tiŋgbani ni. Ka o ti yɛn zaŋ li, o ti yɛn zaŋ li yi ŋun aai man bi zaŋdi binshɛɣu yɛra, n ni binyɛra maa zaa beni, n nyɛ liɣiri maa, n yili maa, n liɣiri maa, m binshɛɣukam zaa. To yi ni chɛ ma ka n chaŋ, ka n wuhiya ni zaŋ m binshɛɣukam zaa sɔɣi shɛli chaŋ ti yi di zaa n-zaŋ ka chɛ ma ka n chaŋ Madina. Allahu Akbar. Ka chɛ afa so mi, o ba nyɛla liɣirilana. O ba nyɛla liɣirilana ka o ku diri o maŋ ni o ba liɣiri niŋ ni bɔri shɛlikam zaa ha. Ka o ti niŋ tuuba yɛn, o ti niŋ tuuba yɛn zo n-chaŋ di Madina ŋɔ maa. O, bɔzuɣu ka bɛ fari zaa, ka o, ka o ba chaɣ bɛ pirigi o zaŋ ka binshɛɣu kpe ti ka o gbunni, ka pirigi di zaa ka chɛ ni o ti o chɛma. Ka o shiri zaŋ lala n-yina chana. Nyama o kanna nti nya niriba, o yɛn ʒinila tiŋgbani n-tooi tooi taŋkpaɣu n-gili o maŋa, n-tooi taŋkpaɣu taɣi o maŋa. Ka bɛ gar o zuɣu na ka o naan n-wobi taŋkpaɣu bahi ka yiɣisi n-lan chani alaa ka o di wahala hal di Madina. Ka ti ni ti nya adiini maa alaha ka mali li diɛmda, ka adiini maa ku do a naba ni ku yiɣisimi yi a yiŋa n-chaŋ dahi muni chani gba, Ebola be di ni. N-ti kuli baŋ adiini, n-ti ku baŋ jiŋli, m-baŋ kabili ka baŋ baɣadi. Jiŋli puuni kabili beni, baɣadi beni. Jiŋli puuni a yɛn puhi jiŋli, din yoori jiŋli beni. Di zaa ŋɔ ti bi mi ti baɣa karini Fatiha suŋ di kani. A mi yi ʒi Fatiha suŋ ka puhiri jiŋli, jiŋli m-bala, jiŋ kabisa m-bala, di ku ku bukaata. A ʒi Fatiha suŋ ka puhi jiŋli, a mi bi bɔhinda ŋun na kpe adiini puuni ŋun na ʒi Fatiha ka puhiri jiŋli ka Naawuni sabi o laara. Amaa nyin pun be adiini ni yuugi, bɛ dɔɣimi niŋ adiini puuni ka a ti ʒi Fatiha, a mi ʒi tahiya, a ʒi solati, a gabiri li mi gba, shɛba gabirimi ka shɛba mi bi tooi ga, mi ka o kuli bi mi li sam. O ni baɣa kani o chaŋ ti bɔhim ka kuli beni lala. Hal ka kpibu ti paai ka a yɛn kpibila ka a yɛn yɛli Naawuni. Di saha nyɛ m ba ŋɔ ni di wahala shɛli ka di nyɛ adiini zuɣu ka bɛ di wahala ni bɛ zo n-doli bɛ chaŋ Madina nti bɔhim nti baŋ Naawuni. Ka ti ni kuli ʒi tiŋgbani yaŋɔ zuɣu n-nyarita ti baɣa kani Naawuni zom ti nambɔɣu. Amaa ka a mini ka bɛ chaŋ ŋɔ, ba ka a mini ka bɛ chaŋ ŋɔ ni bayan bi niŋ ba azaaba bini ka ba zaŋ sɔŋ wuntaŋ ni ka wuntaŋ ŋmɛri ba ka bɛ fiɛbiri ba niŋ ba bɔmbo bɛ kuli di chaŋ zuɣu. Bɛ kul yi maa dini puuni, bɛ kul tum Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bɛ zaɣisi, bɛ zaɣisi ka niŋ halli, bɛ ni ti kul faagi akai ka bɛ zo. Tɔ ban ka Naawuni yɛri yɛtɔɣa kpɛŋŋɔ maa, ni ban zo n-chaŋ kpɛŋɔ. Lanubawwi'annahum fi dunya hasana. Allahu Akbar! Ni n Duuma Naawuni yɛra, ni bana, lala niriba ŋɔ maa, o ni ʒini ba tiŋgbani yaaŋa zuɣu ʒiini n-ti ba yili suŋ, ʒiini suŋ din nyɛ aliheri dini. Bɛ ni kɔŋ binyɛr shɛŋa zaa la, bɛ nyari zaaha. Lala ka bɛ nyari zaaha dunia ŋɔ ka lahi nyari Chiyaama, ka lahi nyari Chiyaama. Bɛ niŋ hijira chaŋ ka chɛ binshɛɣukam zaa n-ti ba maa. Wal ajruhu. Wal ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Allahu akbar. Ni ajru thawab al akhirah. Ni lahira biɛɣuni chiyaama laara di nyɔri di galisiya pam binshɛɣu kam din galisi tiŋgbani yaangu zuɣu n-ti a chiyaama din galisi garili. Di zuɣu Naawuni yɛn ti ba la dunia ŋɔ tɛli n-ti ba chiyaama, ka paagi bɛ zaa paai ti di wahala n-tum Naawuni tuma la n-zaŋ tɔbu maa, ka bɛ lan be tɔbu maa puuni, hal ka bɛ shɛba ti kpila tɔbu maa puuni, ka paɣiri na, ka shɛba yɛn chaŋ, bɛ yɛn bɛ chaŋ tɔbu ni ka so ti kpi, ka ban ŋun bi kpiri maa yaa, di niŋla o suhumuɣisigu. A ku bɔri ni o ku kpi tɔbu maa puuni, ka Naawuni ku yoori alizanda bahi o zuɣu, ka o tuma ŋɔ na bi daa tum tuma, ka di zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti taya paŋ ti, ti gbaai paŋ ti maŋa ka ti deei, ka ti zaŋ. Din ku be ti tooni ŋɔ maa, n zaŋli ka di tum tuma kamani ti ni pun ti yɛtɔɣ shɛli la. Ti zaŋ ti yɛtɔɣa ka di tum tuma, ti mini ti dabba mini paɣiba zaa ti kpaŋ timaŋa ka Naawuni yɛtɔɣa ka di tum tuma ti sani. Ti nyɛla ban nyɛ ban bɔhinda, ti bɔhimma, ti di niŋdi vinnyaɣili, ti kul bɔhimma adiini maa, baŋ li ka naan niŋdi li. A ka a bi mi jiŋli ka puhiri jiŋli mari saha, naɣila a dolila imam, a doli imam ka bɛ yɛn sab a laara, ka a ti imam ti kani fa, wula ka a yɛn niŋ? Ka Naawuni mi yɛli ni ŋun na bɔhinda A na bi mi ka kpe di ni, a yɛn bɔhimi hali nti baŋ. Tɔ ka a pun be di ni, bɛ dɔɣimi niŋ musulinsi ni, ka a be musulinsi maa ni hali nti kurigi nti zoogi n-gba ti mali paɣaba ni bihi ka ka bi mi Naawuni. Di simsi ni a baŋ o. Di zuɣu ka o mi yɛli ni, Baŋmiya ma pɔi ka naan jɛm ma. A bi baŋ wula ka a yɛn niŋ jɛm ma? Ti ti mi baŋ a kani ni ti niŋ wula ni ti ti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di nyɛ muɣisigu zaŋ ti ti. Di zuɣu ti kpaŋ timaŋa. Ti be lala hala puuni ni lɔri shɛli din zaya ŋɔ maa, laara kara shɛli din be di puuni maa, ti ku tooi nya lala laara maa. Laara maa ti yɛn nya li la, ti yɛn bela di puuni ka ti naai zaa ka a kɔŋ laara maa, ka tɛhiri ni laara do chiyaama gula. Ka a sa paai chiyaama, ka laara gaŋ ti ka chiyaama. Lɔri goli anfaani kara bela di puuni. Anfaani kara bela puuni zaŋ ti nyin paɣa. To nyin paɣa mi a ni yɛn niŋ shɛm ka nya anfaani kara di puuni ni a yidana. A yidana ŋɔ maa ni ti daa ti daalizanda biɛla ti dimbo ti yidan ti yidaannim di napɔna lɔna ni, ka ti ni ti manim napɔna lɔna ni. To a yidana ni ku bɔri shɛli din ka a bɔra ni lɔri ŋɔ ni, o ni bɔri shɛli din ka a bɔra, a mi bi yɛri yiriŋ, a bi yɛri, a bi zori niriba nyaansi kaman munaafinchi ni bimbɔni ŋɔ, di zaa malila a yɛn yɛri li, a yɛn be di puuni ka a noli yɛn wurim. Nyihibu, tukum nyihibu, muna, nyaanzubo, ʒiri ŋmabu, hasada, hasada maa din lee bia n-gari binshɛɣukam zaa. Hasada ŋɔ, naa ku yɛn bela doro ni hali nti kpi. Dama naa n-niŋ bɔŋɔ buni, ka ti ŋun bɔŋɔ ŋɔ, ka niŋ bɔŋɔ ka a ʒiya ka di zabira. To din zari ma taŋkam zaa doro ni ka a be maa. Taŋkam zaa mini doro n-ku yɛn bala hali ka a ti kpi. Hasada doro, a mi ti yɛn kpi ka a lee buɣim bia. Naawuni gum ti. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Zuɣu tinim paɣiba ni ti niŋmi nimmohi ka ti ka ti deei ka ti doli ti yidaannima nolori ŋɔ ni nolori goli ŋɔ maa ni tiri yɛn ti tum tuma ni a yi tum tuma nolori goli ŋɔ maa ni a ku ti ku tum tuun shɛŋa maa zaa maa ka di wum ti ka lo noli ka kum mala ka di wumda maa o sayin yola sanyo viɛlli biɛɣuni chiyaama o sayin yola sanyo viɛlli biɛɣuni chiyaama to amaa a baŋa sa ku nyɛ sanyo viɛlli maa di zuɣu a baŋa ku nyɛ sanyo viɛlli maa binshɛɣu din mi ku daari ti labira din nyɛ din sani ti mini ti yidaannim maa sunsuuni ni ayuma imra'atun kalahat fi wajhi zawjiha fatadhu alayhi gamma fahiya fi sikhati llahi ila an tadhaka fi wajhi zawjiha fatadhu alayhi surur ti mi ka di zaa shɛli ni paɣa n bɔŋɔ paɣa ŋun dee kpaŋ o maŋ ka a niŋ a yidana halli ka o suhu ti saɣim ka a kpiha suhu saɣingu a yidan sani A ku kpe suhusaɣiŋgu o sani, di di saha Naawuni sujee pala a zuɣu. Naawuni sujee ku yɛn bela a zuɣu hali naɣ doo maa a ti lan chemi ka o suhu pali ka doo maa doo maa niŋ suhupiɛlli ka Naawuni sujee naan yi a zuɣu. Ka a nyo wula ka ti yɛn niŋ nolɔɔ ŋɔ ni ti ban je suya niŋ ti yidaannim la? Ti ti yi wum yɛtɔɣa ŋɔ ka ti labisi ka ti labina, dama ti pam ni ti jɛla so niŋ ti yidaannima, di bɔhisi m-bala ka bɛ bɔhi naa maa, ni ti je so niŋ ti yidaannima, ka shɛba mi ka bɛ ka o ku niŋdi o ni niŋ o yidaana, o yidaana bol o. O bi yɛn garig o ni di wum o, ni lɔri ŋɔ maa ŋun lo ni ka di wum o, di zaa nyɛla binshɛɣu din be n-ti ti. Ti di yɛri lala, di ti di yɛri lala, ti yɛri lala ti nyɛla binshɛɣu din yɛn ti niŋ hasaara. Domin Abi Huraira daa hadiisi maa din yɛli shɛm maa, ni Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni o yɛliya, Iza da'a rajulun imra'atahu ila firashihi famtana'at fabata zawjun gadbana alayha la'natuha al-mala'ikatu hatta tusbih. Allahu akbar. Naawuni som ti nambɔɣu. Rawahu Buhari wa Muslim wa gairuhuma. A nya di suɣu riwaya maa a mi ni di niŋ kpiɔŋ. Buhari mini Muslim zaaha ni di shɛŋa litaafi shɛŋa bɛ zaa deela lala hadiisi maa. Ni paɣa m-bɔŋɔ ka a yi dan ti bɔla, a yi dan bɔla o bindoo zuɣu na ka zaɣisi ka yɛli ni di wuma, nolori ni m-bala ka n lo noli ka duɣi ka bimbo ka di wum ma ka a zaɣisi ka bi miri ka bi miri ka bi miri bindoo ŋɔ shee ka du ka doli a kɔŋko bee ka lɛbi biri o to sujee be a zuɣu a doo maa yi gbihi ni sujee to malakuni narima hali ka biɛɣu ti neegi ti malakuni shiri ku yɛn nari ninsal hali ka biɛɣu ti neei ka di mi nyɛla ka dahin yini ka yim kɔŋko tam kam zaa ti hali m-bala ka ti niŋda tam kam ti hali m-bala shee doo ŋɔ shee ŋun suhu ti bɔri dahin shɛli la o suhu ni bɔri ayi o gba yɛn miri doo ka di mi nyɛla ni di simsi nolori ŋɔ ni A ni kul niŋ wahala shɛli ti Naawuni maa, man Naawuni ka a niŋ tiri, ka so ka a niŋ tiri. A ni duɣi ni binyɛra maa zaa, Naawuni ka a niŋ tiri maa. Naawuni yɛn ti niŋ ti ti yidaanima, ka niŋ a niŋ ka di, ka o di, ka ti o suhu doya, ka ti o suhupiɛlli. Di saha di yi naai ŋɔ maa, ni a yi kul paai, a yi kul niŋ naa zaa n-naag a naafila, ka kana kaman ti ni puhiri a sam la, ti yi kul naai binshɛɣukam zaa ka a kana yaa ka a su kom. Ka kana ti doli a yidan sani n-dir o fiila, bɛ ni bɔri ni a niŋ shɛli m-bala, n-dir o fiila, di ʒiya ni ŋun ti lan bol a ka nyin zaɣisi gba. Ti yi karindi paɣ so kisa, ŋun daa yi paai yuŋ, o yɛn sula kom n-kana paɣ suŋ ka ti yɛri ŋɔ maa, o yɛn sula kom n-kana ti bɔh o yidana, A mali m bukaata? O yɛli ni, Iin, tɔ di naam maa ka o gari ʒini. O mi yɛli ni, Aai, ka o lab ti yeeg o neen shɛŋa din gbihiri la sɔŋ ya, ka lab ti zani. N chaŋ ti kpuɣi din yɛn niŋ naafila, m-bib o naafila hal ni tam shɛli. O tuma n-daa bala maa. Ti amaa ma ti ni je naafila niŋbu maa, ti ni bi baŋ jiŋ maŋli puhibu gba bi ti yɛri naafila. Ɛɛh, a yi baŋ jiŋ maŋli puhibu, paɣa yi baŋ jiŋ maŋli puhibu, di saha ka o be o bɔri ni wula ka naafila, o niŋ naafila. Di mi zaa niŋdi li bɛ yi ku yɛli shɛlikam zaa a yɛn deei li mi ka doli a yidan noli, ka sujee bi yɛn mala. Nyam malaikunim zaa yɛn narinda. Ka zimbihi ban be mɔɣili ni ni bɛ zaɣ yino kam bɛ yɛn narindila nyin paɣ so ŋun zaɣisi a yidan miribu ŋɔ maa. Di saha maa a niŋ halaka. A mi ni zaɣ so miribu maa yaa, chuuta ka a niŋ o maa. Chuuta karili ka a niŋ o maa. Lala chuuta maa yaa, di be pam. Naawuni n-zaŋ lala bini maa n-zali ti sunsuuni, ka nyin zali li, ka a suhu ni bɔri shɛli n-nyɛ li. Naawuni n-zali li. To Naawuni ni zali li maa yaa, ka nyin ti ya ni a ku deei li. A ku deei li nyɛla a ku deegi maa, to di saha a kɔhi lu m-bala maa. A leei hasaara, a niŋ hasaara, balle maa ti ni be goli shɛli ŋɔ maa ni. Goli shɛli ti ni be ŋɔ maa, di simsi ni ti kpaŋ ti maŋa n-gbaai Naawuni viɛnyɛliŋga. Naawuni nuu yi yi, ŋuni paya? A ba ni a ma a yidana. A mi ku kuli a yidana sani, to a yidana, a ba ni a manim ban na miligi ya a yidana ŋɔ maa n-kpalim ni a yɛn jɛm hali nti nya alizanda maa zaŋ kpe. To amaa a yi chaŋ ti zaɣisi ni a ku miriti o ka niŋdi a ni bɔri shɛlikam zaa, bee a ni dɔɣi bihi ayi, bihi ata, man na yɛn vuhimi ka chaŋ ti nyu tima, ka tima ti lan ti a dɔro pahi, ka a mali wolisira. Ka a min o tahiri tab zuɣu, ka bihi ʒiya ka wumda, ka ka a ni niŋ haŋ m-mimi a ni niŋd o, ka bihi ʒiya ka wumda, bihi yɛn kpuɣi li mi n-gba ti niŋ wula, yi ti yiɣisina zaŋ li niŋdi bɛ yidaanima. Di saha a wuhi ba, a wuhi bihi maa biɛri biɛri, biɛhi biɛɣu bee bɛ ka bɛ yɛra, di saha di bi viɛla. Naawuni o yihi nti ti paɣaba maa di puuni, ka chaŋ ti ti miriti ba ni zaɣ suŋ tali. Di ʒiya ni ŋun ti booni a gba, nyin maŋmaŋ kul mirim o, ti dir o fiila ni ti paai shɛlikam zaa di paami din bi paari Naawuni maa, Naawuni ni bɔri shɛli m-bala maa. Naawuni chɛ ti ti paŋ ti. To ni a ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam o lan yɛliya ni aliheri tuma n-kani nti lan paagi n-ti lan paagi gumdi mibu zaŋ ti paɣ o. To Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ to Naawuni chɛ ti ti paŋ ti to وروي عن سلمان الفارسي أنه قال دخل فاطمة رضي الله تعالى عنها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ni nana fatima ta ti daana muhammad sallallahu alaihi wasallam o bidɔɣiri nana fatima ta ni ŋun daa kpe anabi sanna sallallahu alaihi wasallam to o ni kpe o sanna maa n-ti yuli falamma nazara ilayhi damu'at aynaha ka o nini o nini o ni nyɛ ka o nini kpaari nintam ka di pali nintam ka o tagayara lawnuha ka o nahingbaŋ ka di taɣi fakala alayhi salatu wasalam Ka ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o bɔh o, Ma laka ya, ya binti? Bole, bole muɣisa ya m bipuɣimbila? Qalat ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Kana bayni wa bayna Ali barihatun mazahan wa nasha'a min al-kalam an ghadaba alayya bi kalmatin kharajat min, min fiya falamma ra'aytu anna Aliyan qad ghadaba nadimtu wa gamamtu fa qultu lahu ya habibi Irji anni we ni mini eh mini yidana Sayyidina Ali we mini Sayyidina Ali n sa n diri fiila ti sa diri fiila ka sa diɛmda sa diɛmla chɛm ni yɛltɔɣa to ka yɛltɔɣa shɛli ti yi n nangbani na ka di bi niŋ viɛnyɛliŋga ka o suhu yiɣisi o suhu ni yiɣisi maa ka n sa niŋ wula ka n sa balim o n yɛli o yoo ka n gilo N gili o baɣabila hawlahu isnatayni wa sab'iin marratan ka o ku gindi o yidana o ku gindi eh o yuli maa Sayyidina Ali ka kaani li hali pisopɔin ni ayi ehe n gindi n gindi o n gindi o ka yɛri yɛltɔɣa n gindi o ka bɔri gaafara ni o ku che o taali paŋ o di zuɣu di saŋ kam di niŋ o kpiɔŋ pam pɔi ka o naan ti che taali maa paŋ o amaa ka turi o ka dooshee polo kuli la di fiila di puuni ka yɛltɔɣa shɛli ti yina a ti yɛli gala bahina. Ka ti ni turi ti yidaannim ŋɔ zom na yaɣisi see n-zaŋ li kpe Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti ni bi ka bɛ vɔɣu pa bɛ zuɣu, di ka nyaɣisim, di ka yaa. To di saha ni ka o sa o sa niŋ o o mi o mi niŋ lala maa ka ka deei ka niŋla Daanaa sani ka yɛl o, N tum taali, n ku lan pahi lala, n ku lan pahila dahin shɛli kam, chɛli paŋ ma, chɛli paŋ ma, ka gil o hali ka o ti naan lan niŋ o. Hatta radiya anni wa dɔhika fi wajihi, ni hal ka o ti o ti niŋ yɛda ni ŋuna ka ka lan niŋ o ninni. Ni yɛda, to nimaani maa, wa ana khaifatun min Rabbi, wee to Sayyidina Ali chɛ m-paŋ ma, amaa dabiɛm mali ma n Duuma Naawuni sani, n Duuma Naawuni sani, dabiɛm mali ma n Duuma Naawuni sani. Biɛɣuni chiya nyama dahin yiŋga yɛtɔɣ bili m-bala fa, ka dabiɛm pun gbaai ŋuni o Duuma Naawuni sani, o kana ti ni o ti bɔhi Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o din niŋ shɛm maa, o yi dan chɛ m-paŋ o, ka wula n-nyɛli Naawuni sani biɛɣuni chiyaama? Ka ti ni kahi yɛla maa zaa n-zaŋ laɣim tab zaŋ gbubi. Tɛha bi mali ti. Ka o yɛl o wula, M bipuɣimbila, m poya, m po na so ŋun nam ma ŋɔ, ka chɛ ka n nyɛ anabi ŋɔ maa, innaka law mitta kabla an tardi alai aliyan, a di kpi pɔi ka Sayyidina Ali na bi niŋ bi niŋ a yɛdda. Lam usolli alayk, n naan ku puhi jiŋli bahi a zuɣu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To nyam yɛtɔɣa kpiɔŋ m-bala ka ti ni zaŋ ti daannim maa diɛmdi maa n-niŋ ba yɛreyɛre ka dihiri ba vi gba pahira. N chaŋ ti ʒini shɛli polo n-yɛl o yɛtɔɣa zaa bahi na, O Naawuni zom ti nambɔɣu. N saɣim o zaa sɔŋ ka chana, di bi viɛla. Di zuɣu na a di ku kpi lala saha maa ka o bi niŋ a yɛda, ka n naan ku puhi jiŋli bahi a zuɣu, ka yɛl o, Ya baŋma yaa ni a nyɛ Naawuni yɛda yaa, anna rida zawj huwa rida Allah, a yi dan yɛda di nyɛla Naawuni yɛda, wa gadaba zawji huwa gadaba Allah, doo mi yi je suli niŋ a, to Naawuni sujee m-be a zuɣu. Naawuni sujee m-be a zuɣu. Di zuɣu di simsi ka ti niŋ wula ni ti kpaŋ ti maŋ labina n-ti gbaagi. Ka o naan bɛ naan lan yɛli zaŋ bɛ nina ka yɛra, Ayuma imra'atun abadat ibadatun ka ibadatu Maryam bintu Imran. Ni ninsal paɣa m-bɔŋɔ ka a ku jɛm Naawuni kadama Naana Mariam daa jɛm Naawuni shɛm. Nyini Naana Mariam daa jɛmdi Naawuni shɛm, ka a jɛm Naawuni kaman lala. Summa lam yarda anha zawjiha, ka Naawuni a yidan yɛda ka a zuɣu, a yidan yɛda ka a zuɣu, la yakbalu Allahu ta'ala minha, Naawuni naan ku deei, Naawuni ku deegi. Ka yɛli ni m bipuɣimbila, Afdalu a'maalu nisaa, paɣaba tuun shɛli din nyɛ din galisi din viɛli zaaya, ita'atu zawj, paɣa tuun shɛli din ku viɛli zaa piligu doo dolibu. A bi doli a yi doli a yidan noli, a bi niŋdi o ni bɔri shɛli, ka ku nyɛla ŋun beni n-tum tuma aliheri tuma ti ni ku niŋdi ka sokam niŋdi aliheri aliheri ŋun niŋ aliheri ŋɔ hali nti kpi, a bee n-nya gaafara Naawuni sani a yidan zuɣu, a bi doli o noli. Di saha a tuma maa zaa din lu nimaani ka chɛ a. Ka o naan lan yo ni binshɛɣu din lan galisi ti lan paai, shɛli bi lan galisi n-lan mali anfaani ti lan paagi gumdi mibu. Gumba daa daa paɣiba maa gumdi ka bɛ ni daa ʒi yiŋ ka mira. To, a gummi, bɛ ni mi gumdi maa, a mi gumdi ni a mi li ka di she liiga ka a tooi zaŋ li yɛl a yidana, a laara be, ka a she n-yɛl a yidana, ka she n-yɛl a bihi, a laara be. Ka ti naan zaɣisi ka n zaɣisi deei lala ŋɔ maa ka be yiriŋ Naawuni zom ti nambɔɣu. To, to ti gba dara bɛ Ti gba shɛba dara bɛ to naan zom ti nambɔɣu. Ti gba ni ti gba shɛba niŋdi shɛŋa fa yi yɛliya ti gba shɛba niŋda. To bɔhisi shɛli din lan pahi yaha, eh, doo, doo mi zuɣu ka ti labiri na, dabba zuɣu ka ti labiri na. Ni doo, doo malila paɣaba ata, paɣaba anahi ka o pii shɛba yura ka chɛ shɛba labi. Di gba bi viɛla. Ka pii shɛba yura ka chɛ shɛba labi. Ka tiri shɛba, ka bi tiri shɛba. To di gba zaa nyɛla zaɣ biɛɣu zaa, zimsi naa niŋ bɛ zaa yim di gaŋ ŋumbɔŋɔ labi. Bɛ a nyɛla paɣ palli ka chɛ paɣ kuro labi, di bi tu kamaata. Di zuɣu ka bɛ yɛla kpiɔŋ. Hadisi maa gba yɛliya, ni man kana lahu imra'atani fa maala ila ihdahuma duna ukhra. Ni ŋun mali, eh, ŋun mali paɣaba, paɣaba dibayi, paɣaba ayi, ka dalim zaɣ yini ka chɛ zaɣ yini. O bi niŋdi ba, eh, o bi niŋdi ba binshɛɣukam zaaha dɛdɛdɛ. Ni jaa yawmal kiyama, ni o san kana biɛɣuni chiyama ya, wa ahdu shakkaihi ma'ilun, o yi kana biɛɣuni chiyama ka o tuma viɛla, o tuma sa viɛla, o shi, o mi yɛn lurila wɔbili. Tiŋkam she yaɣili ŋɔ di yɛn kpimi ka o zaŋ li, o mali li wolisira. Din na bi, din, din na ku, din na ku, di pu, din, din na ku pɔri zaa zaa m-bala maa. Ŋun na kpaŋ o maŋ ka di m-bala maa. Di zuɣu di bi tu kamaata Paɣiba bi fabinda, Naawuni chɛ ka ti dabba maa ka bɛ labina nti niŋ ba viɛnyɛliŋga. Doo ŋun zaŋ paɣa na nti bi dihir o, a ni bi dihir o maa, haram, haram m-bala. A yi ni o chaŋ kpe yɛla ni m-bala maa. Di zuɣu di bi tu kamaata ni a bi dihir o. A bi dihir o, di nyɛla zaɣ biɛɣu. Nyin di zaŋ o na. A ni baŋ ni a ku tooi dih o, a ni baŋ ni a ku lan tooi lih o, a bi lan bɔr o, a bɔrila zaɣ pala. Di saha di simsim Naawuni niŋ o la ni a labis o ti ʒili n-ti o niriba ka bɛ dihir o. Amaa n zaŋ o na ti ʒili ka bɛ dihir o maa, di nyɛla zaɣ biɛɣu n-nyɛ li zaŋ ti ti. Naawuni o yihi n-ti ti puuni. Naawuni yihi n-ti di puuni. Naawuni chɛ ka ti nyɛla ban yɛn deei ti bidibisi mini ti bihi, ti nachimba zaa ka bɛ nyɛla ban yɛn ban yɛn niŋdi viɛnyɛliŋga n-tiri ti. Mari zuɣu ka Naawuni ti ti aaya Kur'an puuni maa, Rijalu kawwamuuna ala nisaa. Ka di zaa aaya ŋɔ beni ka ti naan bi zaŋ li tum tuma ka chɛ ka chɛ ka chɛ paɣaba maa labi ka bɛ diri wahala. Paɣaba maa shɛba yɛliya ni lala binyɛra ŋɔ maa, lala chɛndi chɛndi ŋɔ maa, lala chɛbu chɛbu ŋɔ maa di chɛ ka bɛ kpe yɛla ni pam, bɛ chaŋ kpe yɛla ni pam. Ni zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti Ti lee lihiri ba Naawuni zuɣu ku tim o din niŋ kamaata, Naawuni bi mɔŋ a, tim o, wa di yi kani ka a niŋ a kpiɔŋ ti tariga. Di mi yi ku kani sam, a chɛrimi ka o baŋ kaman di kani. To nyin paɣa gba zaa, di yi ti kani ka doo ŋɔ chaɣ a baŋ ni di kanimi yaa, maa mini o m-beni, di ku beni a yɛn baŋmi. Di mi lan kani a yɛn baŋmi. Di yi kani maa ka a baŋ ka manage, a ku manajira, Naawuni yaa, o nyɛla ŋun yɛn niŋ wula? Ŋun yɛn sɔŋ a ka yɛli kam zaa ka di teei ka a tooi niŋda ka bihi dira ka a gba dira. A ni nya a ni yɛn dɔɣi anfaani bi shɛba, a ni nya bihi maa ni yɛn yiɣisina lebi anfaani shɛli, n-niŋ anfaani shɛli, a ni nya Naawuni o ni yɛn baligi biɛhi shɛli zaŋ ti a. Di bɔri ni a ni yɛn chaŋ ti da ŋɔ ka da ŋɔ n-da ŋɔ n-da deei binshɛɣukam zaa ha m-puli, di mi nyɛla binshɛɣu din ka zuɣu ni naba. A yi di kul nyɛla dibu chinchini a yi chinchini yini ka a mali a, Gbubinli ka mali wolisira. Di ʒiya bɔri ni o da nima pam zaŋ ti a, ɛhɛn, ka a kahi nima pam n-dabina ti zaŋ m-mirisi o nyingoli ni, di bi tu kamaata. Kuli di yɛn la din tu kamaata ŋɔ maa. M bɔri ni n niŋ yaakaza, a mali yaakaza yaayi, ka bɔri ni n ŋɔ yaayi, ayi, ni a yihi ma a kpaŋ amaŋ ka a chɛ din nim ŋɔ zaaha, ka be ni Naawuni ni bɔri ni a be shɛli. A ku mali dibata dibayi paɣi Naawuni ni a ni mali binshɛɣu maa, ka a mali li ka di tu, a mali li M mini yili yirina, m pun bi ti puhi ti ni ti chaŋ gili yiriŋ gba, ni ti be, ti bela yinsi ka yina, din ti ku niŋ talahi chandi ka a yɛn yina ka chaŋ li. Amaa chaŋ gili yiriŋ ŋɔ maa n-nyɛ a taba bɛ ni niŋ zaɣ viɛla, bɛ ni niŋ, bɛ ni yiri neen shɛŋa, ka a gba bɔri ni a yɛli, ka zaŋ di yɛtɔɣa zaŋ doli doo ŋɔ m-miig o tabili dikpini, di bi yɛn niŋ kamaata. To di zuɣu, ti gba paɣiba, ti mini bɛ zaaha ku bela zaɣ yiŋga puuni. Ti kpaŋ ti maŋa goli ŋɔ maa ni ka ti nya tarili. Ti nya tarili maa goli ŋɔ maa puuni, tar karili, tar, tara, tarili zaɣ din galisi ka ti nyɛli goli ŋɔ maa puuni n-vaai li zaŋ sɔŋ ka leei paɣ suŋ ka, ka ti suhiri ka ti bihi zaa ti leei bi suma. Naawuni niŋ ti ka tara. Ti a suuni afa yi ti ni zani ka bee saha na beni afa yi ti chɛmi. غير الله. النور يا الله، النور يا الله، النور يا الله، النور يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. التكبير. صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. رمضان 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 يا حبيبي.